Iya. Pada ngapain sih ngegosipin kakek? Kakek GR banget. Kakek kan udah tua, masih digosipin aja emang artis. Ya udah, silakan masuk. Ayo, Bang, you can do it. You can do it. Doakan aku ya. Oke, Bang. Pada ngapain sih? Siap. Banget. Sini lo. Sini. Ngomong apa lo? Bajunya jelek banget. Biar Aye pakai baju jelek, Aye siapa? Nyonya, Yang gaji siapa? nyonya, Tinggal di mana? Rumah nyonya. Jangan belagu makanya. Yaudah, nah, Jom, titip Mimi ya. Ayo mau pergi. Tuan mau kemana? Manis banget sama suami gue lo kayak begitu. Awas lu ya. Udah, ayo. Kagak usah pakai segala nanya-nanya kita mau kemana. Kita mau ngamen di lampu merah, puas lo. Udah, ayo. Nih, nanti mau Mi beliin oleh-oleh aja ya. Beliin mobil ya. Oke. Jaga lo. Iya. Betah ya Tuan. Punya nyonya kayak gitu. Diomongin bibi. Kek, sebenarnya ada nggak sih jalan yang lain? Tahu. Ada, tapi muternya jauh. Hah? Kek, kita tuh udah lewat sawah, kebun, lembah, halaman tetangga. Udah jauh banget, Kek. Udah, ntar lurus aja lagi, dikit lagi nyampe. Udah ikutin aja sih. Orang tua. Sabar, udah. Aduh. Ini kita mau dibawa kemana sih, Kek? Jonggol. Nanya mulu. Gini aja deh. Kalian nanti jalan Jalan, ke kiri ketemu U-turn. mau U-turn. Nah, Di situ tempatnya. bukan. Ini lurus. Lurus. Nanti ada batu gede. Di situ tempatnya. Bukan. Nanti lurus lagi ketemu Kang Cendol nanya gua emas di mana. Ya udah, sampai ketemu di sana ya. Si kakek kemana? Kagak ada tanggung jawabnya nih, udah tua. Gampang banget hilangnya kayak sinyal. Ya udah, kita ikutin aja petunjuknya. Ah, gini banget mau jadi kaya. Ah, Ya namanya usaha. di sini, Pan. Iya, masuk. Bentar, Bang. Apaan lagi? Ini bukan di tempat yang tadi. Oh iya, iya. Bambunya sama nih sama daunnya kering begini. Perasaan tadi kita udah ikutin petunjuknya. Iya. U-turn, U-turn. belok kiri, Bener. lurus terus. Terus ketemu batu gede. Itu. Apa yang kurang ya? Oh, ada yang kurang. Kang Cendol. Oh iya, kita belum ketemu. Nah. Jadi kita cari aja deh. Ke sana kali ya. Iya. Ayo. Ah, pakai juga tukang cendol lagi. Aduh. Mana lagi sih? Mana ya tukang cendolnya? Ayo capek banget nih. Hah? Kala itu. Kala jengking. Orang kaya lagi panik. Maju, Bang, maju, Bang, maju. Maju, Bang. Tolong jangan makan saya. Saya masih punya istri. Makan istri aja. Aduh, gimana nih? Udah, ayo mending pergi aja. Mana sih tuh? Panas banget. Abang, Orang hutan. sembarangan lo. Bilang gua orang hutan, cantik-cantik begini. Harusnya Orang aring. orang aring. Gimana? Gimana? Tuh, si kala jengking. Hah, tenang, udah pergi. Ayah kan yang paling jagoan di sini. Gimana kok bisa? Ayah suruh makan lo nanti. Barangan aja lo. Kakeknya kemana? Tahu tuh. Nempel aja ke cicak. Tua-tua ngagetin. Gimana tripnya? Seru kagak? Ayah hampir dimakan kala jengking. Hampir ayah mati. Seru dong. Seru dari mana? Gimana tuh rapot cucunya bagus? Oh, bagus kok. Kek, goanya di mana sih, Kek? Ayo udah capek banget nih, Kek. No, lihat noh, sebelah sana non. Udah kelihatan kan lobinya? Keren banget, Kek. Ada lobinya segala. Di situ juga ada lift. Wih, keren banget. Kayak mall ya guanya. Orang dongeng bebas. Ah, yaudah ayo, Kek. Ah, buruan, Kek. Ya udah ayo. Mewah banget gua. Jadi ayo ikutin aja deh. Ah, Bang, beneran nih rumahnya? Serem bener. kalau menurut petunjuk Pati, benar nih rumahnya. Di pinggir hutan, terus ada kepala banteng warna hitam di depan pintu. Nah tuh, kepala banteng. Aduh, tapi nih baju gatel-gatel bang di badan aye. Bikin kulit halus aye tuh bersisik kayak kuda. Kayak ular. Kuda mana ada sisiknya sih? Eh tapi kalau udah selesai urusannya langsung pulang ya bang. Udah. Aye kagak mau lama-lama di mari, gatel. Berisik banget kayak semut. Eh semut mana bisa berisik? Ah, yaudah, mendingan kita panggil nih kakeknya nih. Kakek Narta. Kek. Kek. Kakek Narta. Diam aja lu, mau dipoto. Sini bantuin manggil. Kakek Narta, ada cucunya nih. Siapa cucunya? Lu. Wih, Tetet. Beneran nih kakeknya. Kayaknya sih begitu. Gaul bener pose begitu. Ada apa saya datang kemari? Kebalik, Kek. Harusnya nanyanya, ada apa kalian kemari? Maksudnya itu. Jadi gini kek, kita kemari mau nanyain kenapa kakek bisa setua ini. Ada-ada aja. Jadi begini, Kek. Ayo mau nanya, kita ini kan orang miskin, Kek. Nah, caranya kaya raya tuh gimana? Kakek bisa bantu nggak? Bisa. Bukan kakek yang bikin kaya, Tapi duit yang bikin kaya. Iya. itu mah kita juga. Ya udah, sekarang kalian ikut kakek Kemana nih? ke Komdak. Ih, perpanjang SIM. Udah nggak usah banyak ngomong. Ayo kita ke sana, ikut aja. Di mana nih? Yakin ke tempat kayak beginian kita bisa kaya? Jangan berisik ah. Nah, kita sudah di mulut goa. Nanti di dalam goa, kamu akan menemukan gundulan emas. Gundukan, gundul mah kepala. Tipe dikit nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nanti kamu di dalam hanya boleh ngambil segenggam emas saja. Kalau kamu ngambil lebih, kamu bakal celaka. Iya, tenang aja kek. Ntar kalau udah nyampe di dalam, ambil aja yang banyak. Ntar abang masukin baju, masukin celana, masukin aja semuanya. Kita tuh cuma boleh ngambil dikit. Kalau banyak kita bisa celaka. Ah, masih aja ngedengerin dia. Udah ambil yang banyak. Ingat, kita harus ngalahin si Pati. Iya. Pada ngapain sih? Ngegosipin kakek. Kakek GR banget. Kakek kan udah tua, masih digosipin aja emang artis. Ya udah, silakan masuk. Ayo bang, you can do it. You can do it. Doakan aku ya. Oke, Bang. Pada ngapain sih? Siap. Kakek udah tua ikut-ikut aja. Good luck, honey. You can do it. Love, peace, and calm. Wah, emasnya banyak banget. Aku kaya. Semua ini milikku. Mas, aku ngambil yang mana ya? Segenggam mana cukup. Aku harus ngambil yang banyak. Aku kaya. Aku ambil ini. Ini asli nggak nih? Ih, asli. Ambil yang mana lagi ya? Aku kaya. Aku pasti bakalan balik lagi buat ngambil semuanya. Aku harus pergi. Aku kaya. Kenapa begini? Pintunya kenapa ketutup? Hei, Ini akibat ulah.